Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Andake da·alo saksa ma·gipako media-ni manderang sing·anirangko dakenga. An·ching da·o ia ma·gipani aganako talbateba nambate uiangna gita man·gen. Andake uan Gambegre constituency-ni ong·a. Salengni MLA ong·miting somairango mai dakgipa development-rangko na·simangni area-na ka·aha. Uarangko an·chingni saksa ma·gipao media-ni manderang name sing·anirangko dakenga. Andake da·alo an·ching saksa ma·gipani agananiko an·ching name ba talbate uiangna gita man·gen. Biade mijao daremdon aganaba. Ambanoba apsan da·oba apsan. Angade salengha MP ong·ja, salengha MP ong·aba, anga ong·ja ine aganaba. Uan apsan ong·aigen bide ka·jawa. Mikkangchiba. Demna da·o. Manderang biko Garo Hills gimikko namnike MP na seoketan, indiba bide develop-de ka·jawaro. Bini katta batanggimin. MP election-o Saleng Sangmako MP ong·atmane na·song badake nika? Saka batanggimin chingni MP election Saleng Sangmako tariatade chingade. An·ching ia Gambegre constituency mingsa tekba develop dongja. Rama jal·angkode mingsakoba nirokja, develop dongja, chola barahan develop. Da·oni gita December-o tangka 100, 200, jani sana, ding·ana, sual 15 develop dongja. Ina chade Salengkode rikdo mancha central-ona. Chingna mamung develop dongja ne, sir. Demna da·o Garo Hills gimikni MP ong·a. Iani gisepo bia kam ka·ja ine agane ong·o, bini maibang dongo. Da·o ini gisepo da·o MP ong·emna bia Gambegrena alamala mingsa mingni kam ka·atnaba donga ine na·a chanchiama? Biade mijao daremdon aganaba. Ambanoba apsan, da·oba apsan, batanggiminba apsan. Angade salengha MP ong·ja, salengha MP ong·aba, anga ong·ja ine aganaba. Uan apsan ong·aigen bide ka·jawa. Mikkangchiba. Demna da·o. Manderang biko Garo Hills gimikko namnike MP na seoketan, indiba bide develop-de ka·jawaro.